Kolejny raz wybieramy się w podróż, żeby zobaczyć kawałek świata i historii. Tym razem naszym celem jest owiana sławą droga numer 66, przez wielu nazywana drogą matką. Nie jest to ani najstarsza, ani najdłuższa droga w Stanach Zjednoczonych, jednak zdecydowanie najbardziej znana. Jest ważną częścią amerykańskiej historii. Wiele osób przemierzało ją z nadzieją na lepsze jutro w poszukiwaniu tzw. amerykańskiego snu. Droga 66 wiedzie przez 8 stanów: Illinois, Missouri, Kansas, Oklahoma, Teksas, Nowy Meksyk, Arizona i Kalifornia. Całość ma blisko 4000 km. Ponad połowa trasy została uznana za Narodową Drogę Krajobrazową. Droga 66 została zbudowana w 1926 roku, w erze tzw. amerykańskiego dobrobytu. Była bramą na zachód, właśnie w tym kierunku podróżowało nią najwięcej osób i w tym kierunku będziemy ją przemierzać i my. Początkowo droga 66 biegła z centrum Chicago do centrum Los Angeles, lecz już 10 lat po otwarciu została przedłużona do Santa Monica. I tam, właśnie na Molo w Santa Monica, po przejechaniu 8 stanów, nasza przygoda dobiegnie końca. Przez całe dekady Amerykanie przemierzali tysiące kilometrów, by spełniać swoje marzenia. Lata 50. i 60. były momentem rozkwitu drogi, a okoliczne miasteczka bogaciły się na licznych podróżnych. W późniejszych latach coraz częściej słyszano głosy, że droga 66 jest zbyt wąska, przebiega przez centra miasteczek i nie wystarcza już Amerykanom do podróży. Potrzebna jest nowa, szeroka autostrada, która ominie większość miejscowości. W 1985 roku droga 66 została oficjalnie zastąpiona przez nowo powstałą autostradę I-40. Od tego czasu wiele miejsc popadło w ruinę, asfalt zaczął się kruszyć, a przyległe do drogi miasteczka zaczęły się wyludniać. Jeśli zapytacie, czy da się jeszcze przejechać całą drogę 66, to odpowiedź brzmi nie. W wielu miejscach oryginalna droga urywa się i trzeba szukać objazdów okolicznymi drogami. Mówi się, że da się przejechać maksimum 85% prawdziwej trasy. W XXI wieku głównie za sprawą lokalnych bohaterów droga 66 zaczęła odzyskiwać dawny blask. Powstały liczne inicjatywy mające na celu zabezpieczenie drogi oraz historycznych miejsc. Podczas naszej podróży będziemy starali się odwiedzić tych ludzi, żeby uścisnąć im dłoń i podziękować za ich starania. Dziś droga 66 jest nieodłączną częścią kultury amerykańskiej. Wielokrotnie pojawiała się w filmach czy piosenkach. Po sukcesie bajki Auta stała się jeszcze bardziej rozpoznawalna. W zdecydowanej większości poruszają się po niej podróżnicy bądź pasjonaci minionych czasów. Mówi się, że jadąc drogą 66 można spotkać najpiękniejsze widoki i to, co Ameryka ma najlepsze do zaoferowania. Jeżdżenie drogą 66 jest doświadczeniem samym w sobie. Wiedzie ona przez dawno zapomniane wioski, wymarłe miasteczka zwane ghost towns, a także i przez duże metropolie. Jadąc drogą 66 można poczuć się jak w latach 50. ubiegłego wieku, wśród wielu lokalnych restauracji i moteli, które są znane z hollywoodzkich filmów. Droga 66 jest także bardzo popularnym szlakiem motocyklowym. Jednak ze względu na późną jesień wybieramy się w trasę samochodem wypożyczonym na lotnisku w Chicago. Na przejechanie trasy mamy ponad 3 tygodnie. Trasy nie zaplanowaliśmy szczegółowo. Oczywiście mamy wiele punktów, które chcemy zobaczyć, jednak zdecydowaliśmy, że ta podróż ma być przygodą. Chcemy doświadczyć prawdziwej Ameryki, o której nie słyszy się na co dzień. Chcemy poczuć się tak, jak podróżujący ją Amerykanie w latach 50. czy 60. Trasa wiedzie w pobliżu wielu sławnych i przepięknych parków narodowych, które w większej części już odwiedziliśmy podczas naszej ostatniej podróży po Ameryce. Tym razem skupimy się na innych przydrożnych atrakcjach. Planujemy jednak, oprócz drogi 66, odkryć wiele miejsc w Nowym Meksyku, Arizonie czy Kalifornii. Zapraszamy Was, żebyście razem z nami przeżyli tę niezapomnianą przygodę.